Nilip BJP Mandal Committee pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir. Kheroni Rongkangtui pen Tharve Hidi adak tovar keheno pen rat kesung nang. Bang 11 Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member atum aphan saikam kepekpon. Kardom, neli Karbi Abirta thanmang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Nilip constituency along National Rat Chari Asong kehai non henlo kechengsi CEM Tuliram Ronghang kecharipon along Karbi Anglong along long 26 constituency angbong pen long 24 constituency pahaiponlo. Jakhong niphai 4 arni adap porphai 10:30 apor malom Nilip Block Mondol Committee ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan amethang abaha along karchodam. Constituency 24 angbong pen Nilip constituency ta isilo. CEM Ronghang kechari kemesen ajok batai hini aphong lethot ta CEM arpu pekponlo. Lasi Nilip constituency ta isi kepaphipik a constituency lo. CEM Ronghang kelang kepangbar ajok kedamtang ahut Nilip arat aphan examination center sitame pi pajirponlo. Lasi kevangjilang arni sitame alangli CEM Ronghang ahin pen kelang pachingbarponra kepaphi hup Nilip arat aphan kangjinso pen rappon thupo pusi Nilip arat atum CEM aphan ning chethe rintilo pusi Nilip Block Mondol Committee amaiphu Prodip Phangcho, kongchunbang Bason Rongphar pen danglok Mohila Morcha, Rengma Siam akhei atum ta Rongjangphong pherangke amei along chetongdun. Labangso along Sir Tuliram Ronghang a leadership pen ajok nelitum Nilip sitame non aphong ke ruling party along pen akehai Pabitra Rongpi aphan nelitum chetoidun pen ruling along pehai theklo. Lasi non alangli ingdeng hini CEM kecho along nelitum rat akaningri, rat ke-akha abang lalo. Alangli nelitum aphan nang-inghon ponpo, nang-ingjinso ponpo, labangso kepaphihip Nilip constituency kachingthur ponji aphan alangli un-an pen nangcherap nangchetodun pusi nelitum ningthe ponlo. Si labangso ningkan 20 kepaphihup adim lake nelitum aphan EM, inut a representative nangponpilote nelitum all round development labang nelitum theklongpo pusi nelitum ningthelo. Halapu Nilip along EM asonte lapu ansose kachingthur amo dengpon longji puta CEM Ronghang aphan Nilip arat atum kachiningripon padoponthu. Kheroni Irui ahithi pen Rongkangtui Vurput pen Tharve Hidi kedam atovar keheno pen ajok bangso ahavar arat atum kachelat penang aningkan pen sungnanglo. Jasemet barla vecheng veri apor ahut motor kejang lapen inghan ajosi monit atum arni arni chehelat nanglo. Karbi Anglong arlo jongsi town pu kadeclareji pulote Kheroni amen ke kechengsi tokponji. Lapuson adim along jongsi tovar hithi kejun alam me rihing pen kechenglok ason ason ahormu kedangre pulote inglong arlok Ramsu Rambot along kedo arat ke koson akachingthur asim sat klangji puta rat atum ningje. Lasi labangso tovar along prapjin pen Harlong KR kethok pen rat aning kheng ason kepaplengpiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along non het kachetoidun Pawan Kumar aphan chiningripon. Atheke bangso ahavar along pen alangliphan council along kachetoidun kacherapdun atum do-o. Kedamtang Paipai niphai 1 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen bang 11 MAC atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member anghoi pangni pondet aphi Paipai niphai 3 arni abangphutin a-EM atum aphan saikam arpu pekpon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kepekpon ateng pen EM Prodip Rongpi aphan PHE, Industry and Commerce, EM Jagat Sing Engti aphan Higher Education, Adult and Technical Education, et cetera. Khonsing Rongpi aphan Health and Family Welfare lapen Printing and Stationery, Roton Teron aphan Town and Country Planning, Town Committee Affairs lapen Handloom and Textile, Rupsing Teron aphan Fishery, Revenue and Land Reforms, et cetera. Tarendra Brahma aphan Animal Husbandry and Veterinary lapen Dairy Development, Kache Rongpipi aphan Social Welfare lapen ICDS, Madhurjya Dhekial Phukan aphan Soil Conservation, DRDA, Archaeology lapen Museum, EM Raju Tisso aphan Sericulture, Cooperative lapen Excise, EM Amarsing Tisso aphan Irrigation, Information and Public Relation, Water Resource lapen Weight and Measures, EM Pradip Diphusa aphan Food and Civil Supply and Consumer Affairs lapen Transport si bang kre-isi EM atum aphan saikam pekponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang amethang along Finance, Personnel lapen penang an asaikam ke amethang along chebiponlo. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sene. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Aspecto The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo number 9 Amreng constituency angkang Chirikinding pen kehelo kilometer 4 sose Karbi arong Tumelangso, Karbi Skap, Khasi Skap, Umplung Rongkimi lapen Umplung arong kadokave don 100 sose arat atum kacheleng atovar pen chenglok dolong heihui kave pensi hadak arat atum chingthurdun thekthedetlo pusi hadak kedo arat atum pherangke aphan than pachinipon. Nongkirla alangroi pen Dinar alangroi kekrong plut ajok rat atum akesung pensi chetong nanglo. Jasemet barla apor ahut keso ke-un-e hithi borwa kedunji aphan bangso alangroi kavek nangji. Bangso alangroi dolong kave ajoine lohan kachojor asarpimar atum lang kethe ahut kachingkoi lohan heihui anta langpon pi-et titi puta than. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum BJP asorkar atum kedamtang MAC kelek aphrang rong rup arlo kacheleng atovar pen chenglok dolong kave adim along kaselamji aphan vote kerek amei ahut Minister Himanta Biswa Sarma pen chenglok CEM lapen songjapo atum mei along kachechak tekang alam chak ateng pen la rong phli arat atum akemang mate dolong pen kacheleng atovar asai Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengji aphansi hadak arat atum pen tovar cholang rintilo. KSA Conference Hall, Rongkhang, Diphu along Paipai niphai kethom arni adap porphai kep ra chitim apor pen ingdeng phli Joint Action Committee for Autonomous State JACAS amahang kethek arni talon pon. JACAS Chairman Khorsing Teron pen song alama pangjar ponsi khei lapen longri longpat aphan apran kachipi khei anokbe Rahul Singnar aphan kachikimo angdeng along JACAS bidisar NK Milik pensi japon. Anerlo rat ameipi along JACAS ameiphu Khorsing Teron pen kacharipon amei along KSA meiphu Bijoy Bey, JACAS bidisar NK Milik, Samsing Hanse, Stalin Ingti atum chetongdun. Mei along kopi athesi JACAS amahang kethek nangkok ma lapen non kopi athesi JACAS ajakong kebop ma bangso aputhak than pachinipon. Birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.